apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman. Ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, kemarin hari Minggu pagi Aye jalan-jalan sama Bang Kalib ke Taman Merdeka. Di sono ternyata banyak bener ondel-ondel teman-teman. Cakep-cakep bener dah. Penasaran pan? Nih lihat aja nih videonya teman-teman. Bang Kalib, banyak ondel-ondel ya? Di sono ada no. Oh di sono juga ada lagi. Yuk artis ke sana. Kita lihat sini. Oh, banyak benar. Oh, ini juga banyak nih Bang Kalib. Oh, banyak ya Bang Kalib ya. Oh, cakep-cakep Bang Kalib. Oh, keren-keren banget Bang Kalib. Kumisnya baplang Bang Kalib. Bang Kalib lagi makan apa tuh? Ditemenin ondel-ondel ya? Mana Bang Kalib sukanya ondel-ondel yang mana? Yang mana yo? Oh yang itu. Keren-keren ya. Ya udah yuk, udah kesiangan yuk. Kita pulang yuk. Oh iya oke deh.